pahula natin. Sapay ko mata masagot ko no natin pahula natin. Nagdiriga mi gamin. Pare! Oh, pare. Na pare. Pare nga dagasak mo tatang pare. Dapat pahulak ka niya na pare. Apo. 500, $1, $1. Taka man yung pare. Nalangalang ati pare. Nagrikat natin pahula pare. Nagrikat. Nalangalang ati pare. Nana pare. Kaya pa manood pa premium yan. 500, $1, and $1. Apo, kinis na nagpinta si Gaya mata premium na. Ati ni pare pahulak. Ulam lang ata pare no natoy. Apo, naibitiin. Na pare. Apo. Na pare. Basic hockey na. Dapan pa lang ang mukha na. Basic. Ata? Piyik pare. Piyik pare. Uy pare. Mali pare. Piyik ka sa pare. Mali pare. Piyik. Mali. Alangar pare. Yamit to pare. Sapay ko matamasong batak mitin na pare. Pare. Kailangan tagay kwarta pare. Kasi kami pare. Pagkataputin lang is pare. Kasi kami or pare. Punay kami tin pare. Pare. Lalay kami na pare. Nagtaka kami nagula pare. Nagri kami na kita. Pahulang pare. Sige pare, hula Ito mo man pare. pare. Piyikatan pare. Piyik. Mati pare. Piyikatan pare. Mati pare. Ama pare. Mati malay pare, malay. Ata man pare. Wala pare. Piyik pare. Kang ka may chance pare. Ang dami ba sa chance na pare? Uy pare, hulam. Kaya mo sa pare. Mali nga talaga pare. Mali talaga pare. Kang ka may chance pare. Wala pare. Bilit pare. Bilit pare. May isa ka bilit pare. Mali pare. Bilit pare. Mali lang Bilit. pare. Pagaw pare, pagaw. Awan lang ta pare. Mali pare. Mali pare, pasensya kan pare, talagang malmalas ka. Ne. Isirit pare. Apo din. May kan abag to mo. Aso. Bigay pare. Pasensya ka pare, ang mga alati na. Better luck next time pare. Hindi kong pare. Nyabit na pare. Kakaasi kami pare. Sige pare.